ifane nadla hleli kuyo wena ukufuna ibe ngaphezulu yakhe kule yakho ngoba ufuna uvisa ubuhlungu ngoba kaloku naye mhlawumbe kuyanqina kusuba kumandanga but ube beyithande laa nto makube nayo wena uzawundisa mna ndikumama uzawutyhala ngesifuba ndifuna umogqitha ekutyhaleni kwam ngesifuba ndizava kabuhlungu mna kodwa akukho yonke into imali imali am izawuphela ngoba ndileqala uba mandidlule laa mntu mandinentengaphezulu leyo ayilunganga phambi kobusuka Thixo kunana le nto uThixo akunikela uphawonene mani yiyo ufike uThixo akunikele umsebenzi ujonge lo wawo umsebenzi yonela ngakunike uzawuthi ujonge le yawo umsebenzi uthatha lo wawo asikacimeli bekunika wona ubuye uzawufumana ke nabuye uzawubuye uthini ubuya kwakho masisifundiseni ke mna ukuhlala kuThixo sonele bethu nokwanela kodwa kumhlonela uThixo yonke lento simazi uThixo ukhona endlaleni yethu ebunzimeni bethu ukhona uThixo bethu nani masinyamezele simkhonze sinento simkhonze singenaso siyazi ukuthi xa sitya uThixo wasivelela uzasinikela nje uThixo singenaso singenaso uThixo zasemhlabeni uzasizisa ukuthi thina ke singabantu bangxamayo yonke into siyayingxamela sifuna yonke into siyenze ngezandla ngokukhawuleza into ibe ingazikwenzeka ngexesha sifuna ngalo ngokukhawuleza into yonke into icwangciswa nguThixo and iphunyeleliswa ikwanguwe nomuntu nokuphumeleliswa wale nto masihlale ke ngokapha kuye simkhonze ngenene sicela kuye sizikise beceleni kuye sithethe naye and sakufumana sonele apha kuyo ungathi kwaye bengafunile namntu senkosi babona ngale unike yona bulela uThixo khawuthe inkosi naleyo inganele ungathi hayi bendingayifuni bendifuna leya bendibonele yayithini into ayonela ngale akunike yona uThixo akunikayo into